Hello, good morning. Naisingdi ang thana bagwi ani luggage tei bag packing khai khibka. 2-3 din tongkho thanani, haiphano ang swkangno kam pari tongkho, tangwi himala ani hothat hothat kam busy wng thangkha, ang ulo thike packing rok khaimaya wngna tongo hwnwi nai khaipaikha ta ang hi. Oro bo baksa tongo. Hwnkhe ang bisi ri twlangya hwnba je ani luggage betalai chikon ni bagwi, chikon ya, chikon bo ya, kotor bo ya, mo ojon no. Haiphano ri pungwi thangpaio dati no sai se maya ang, ang bisi twlangya se ri rok. Biscuit se swkang nukjak tong sio sob se. Mono tono se jakri kya. Ang o biscuit tangwi twlang hwnkhe, mo hwnkhe salty do, oro kono chini rok kwrwi. Haini bagwi mono kha kaisa. Hwnkhe mono ang chajaknai hwnkhe joto bag o se dana hwn tongmani. Betle biscuit packet kotor bwla hwnkhe packet kotor ni bagwi top half. Betle biscuit packet kotor ni bagwi o jaga nakha hwnkhe bebak bai thangbai nai hwnkhe o jaga narwkha ta. Hwnkhe iko bedsheet duita nakha, tei kaisa tola o kwlai kheno saka o. Hwnkhe gunda, buikhe gunda twlang baiya, thampui rok warjak sojak khai tongmano do, haphano ang khe maya, ang khe aro se lumui tongna kwlaini thampui rok warjak hwnkhe, aboni bagwi ang gunda nao, gunda bo double si, single buya, bai kotorma. Hwnkhe tabuk to October month, terok kwchangno saimaya ta jaga ba, chini ang bas kwchang ya. Hwnkhe buphuru jani ma phaino nogo thik rikho, hwnkhe aboni bagwi omo bai tiki tiki saimaya, omo tung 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 jat. Hwnkhe iko kwchangmani suit kaisa nakha. Ri kutu kwtal nakha iko. Agini ri kutu kwcham hwnkhe belai torok khe chikonsa sai nakha ta tabuk hai. Hwnkhe ani college ni uniform, tei rignai, hwnkhe tei tola o tam tam jani ani ri chumjaknai rok tongo kwbangma. Khulukliya, bar bar wngo. Tongo hwnkhe juta bo oro dai nakha. Iko kisa nukjagwi tongkha, kisa phano kajak kho ang bag bazar paimani juta hwnkhe. Omo hwnkhe ani Assam ni friend ni bagwi iko bo sao ta rignai paite phaidi ani bagwi haino kanjaknai hinwi sao hwnkhe ang chini tak borok rignai to rimani liya tabuk, tabuk rang rok bo kom hwnkhe ba hwnkhe mo hai jat ma khai kho. Ang naithokjak sukha mo. Ekdom no mwchangwi tongo kankhe bo saimaya ta bo bahai jani wngno haphano ang naithokjak wngkha ang nakha ta khe bo. Bono swngmani purple rok nadi hinwi hino khe yang bwthai simi purple wngkha ta. Bono photo phunukha ang photo phunukma naithok uli hinwi sao saimaya ta bahai jani hino khe. Bono bo ang kaisa kwchakjak tongo haphano bo tutu tuya saimaya haphano bo ano kolok khai swngwi tongo nwng colour bo tei hamjak rok hinwi swngwi tongo bo bo ang bono swnghorjakno. Hwnkhe tei waisa phuru rogo bono ang ri riyani set rok tabuk rang kwrwi aboni bagwi rimaya ta mono ri ri se bono. Hwnkhe tei waisa phuru naigena next time o. Hwnkhe yang khe iko bwrwi rokni sobse nangmani jinis mo khe aina, aina, hairband, candle, meskati joto tongo oro toothpaste, iko gum rok, whitener rok, mo khe ORS, bithi, mo khe tissue, yang khe saliya jotono sai mano mo tamo. Hwnkhe kom tei herong ta bwrwi rokni ta tei kemsa khe oro baksa ri tongo, oro baksa ri dakha. Hwnkhe ang aswk manwi twlangliya tabuk. Waisa puila thangphuru rogo belai kwbangma khe twlangjak chajaknai rok hai twlangkha langkha no. Toboni se bag rok no haino bwswk khe poksa poksa wng thangkha. Akhran rok bajar serwi twlangkha rok no simi dana tongkho oro. Lama rogo ang jodi o khuikha hinkhe oro nini gari chaimani phatsa hinkhe oro hinkhe tormo tala rijak se wngmani hinkhe aboni bagwi mono chathok laknai oro daliya ta oro danai je tam tam phunukha nang oro. Oro iko scarf rok ani mwkhang hujaknai iko twi rok hinkhe dry fruit tei tam tong oro hand wash. Oreo biscuit mang omo 20 rupees dam do tongman se maya do. Rimang rimang burung burung. Ri. Practicum rok dajaknai tongkho, boi khata rok dajaknai tongkho. Tongkho tei manwi payakho. Last o dajaknai manwi mang abo bebak no. Iko cream rok tongkho, face wash rok tongkho. Asol bo saimano ang. Tata bubu tata. Khakri bajo namo? Kala khe. Turu phunukla, ni komla nai kena. Manu sung se dela. Ta sidi tabo, thas ke. Boso deg rok khuna tokha. Thik sai. Bi bahana rok iko bi bahana. Oi, oh ma it. It sinjang si. Bi bahana rok berai lai iko. Yang na sik bela hello hindi. Hello, hello. bung tam sakhe da. Ni bung tam sakhe di. Oh, ni bung tam sakhe dori. Ma Elina se. Elina Debbarma. Thana swkang thok rathari chai thangsinai pharmacy ni. On to kosomti ni bwsa kosomti. Ke ang bo thanani naikha bate koyek din hinkhe se ma thangsinai ang khe tok bahanok chai suti langsinai ta. Biyang phai tongnai de ang. King chili rwi se songnai desi tongno tini ko. Bwthai bisi kwrwi kha last ni bwthai ma. Nogo moso kwthang kisa wngkha hwnkhe mono dalogwi sinai ta. Yok sinai tini khe hua hua wng sinai. Horogo khangna muchung ya se bini ma khaka. Iko masala sogwi rwkha. Oyang khe. The next day. Vlog hai vlog so katang malai kwbangma porjaknai tai pora sijaknai. Nali tini khe ang pora sibai khe jotono bebak ready. Hwnkhe aboni bagwi kisa time mankha ne vlog hai naimani. Miyano sibai kha sibai ma khe nogo kwkwi bai babono khatok tokani kisa thana hinwi tongo. Thanga phunukani khe gadong hwnkhe rubber rai phaidorop. Hwnkhe bo lengjago hwnkhe ang bono haino paima logi logi no hindi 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 twlangwi maya bwle. Hwnkhe bo twi tugui bai khe swrapsa rest khaitwng, rest khainai lengmani rok hamkha hwnkhe thalai sinai ta. Kaijak rok porinani onek problem tongo, mane bebak family somanya do. Baksa family o kaijagwi pai phano bo porinani kisa sujuk aram mano ta, kaham khe pori mano. Hwnkhe baksa family khe amtwi ya. Nwng pori phano tongdi, poriya phano tongdi, eko je nini samung abo nwng ma khainai, nini duty nwng ma khainai, amtwi hai ta khe abo bokhorok pala ma yang thango. Ang samda khainai, yang para porinai, sera swinai, ano mata kharap wngwi tongo. Sikla hai, sikla jorani hai wngya ta. Buini buma bupha gwnang rok hwnkhe to sikla jorao aram aram babi sidi, hwnkhe ani hwnkhe to ama kwrwi ba ang sikla jorani theke no mamwi rok songwi samung rok tangwi akoino porio. Ta phungo waisa kwbangma khe songwi nakha hwnkhe abo haino sapung abono chai tongmano hwnkhe abo haino nwng porinai pori phano tong sidi, jeswk phano khainai khai tong sidi, aswk busy wngna nangya. Hwnkhe kaijak paimani pore khe amtwi ya. Sasural ka ghar hai. Onek no problem khe ang o B.Ed no khai tongo tabuk. Kwbangma problem face ma khai khe abo waisa waisa dukho nangwi ma kap kha. Tabuk just suruwat se suruwat. Pora gwnang bai pora gwnang se nini porani value no bujio. Tabuk nwng kosto khaima hai ata kaisa pora gwnang bo pori phaijak hwnkhe bo nini pora bwswk kosto khe nwng a pora o soi khe abo bo bujio. Phiya pora kwrwi rok le nini pora no nwng tamo khe porinai aswk kuchuk khai khe abo borok bujiya bwla. Ang kisa ayang nogo thana bagwi ani manwi rok khati kwrwna. Hwnkhe jotono tata. Later. Nongkhorlaina naikha chwng. Nwng nini kwran para bo thana. Nwng nini kwran para thanani naimani bahai ma tong sala kisa. Nini bwkharok bahai ma tong sala kisa. Duk, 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 duk. Thalai nai tong tabuk khe ama songbo nok pore ang doctor naijana hinwi thang tei ama bangbo. Hwnkhe ang bai jatong bo sutika khe nok khali tala rimang ma kalang chwng jesa phano hwnkhe nok tala rimang ma kalang hwnwi borok rimang. Hwnkhe tabuk thangsinai bazaro kisa kam tongo. Spiral rok khainai khaya pui nok thangsinai. Tabuk sita sabrang kiring kiring. 12ta bai chwng, 12:30. Samtungma mar hai se. Aro thangwi video khaisong, tata. Chwng thongmani se balok suka. Petrol pump ni. Bisramganj bazar. 2000 years later. Ani sini khetole mai se muni tongbai kha. Mai se ongkhorwi thasa chwng tongbai kha, muna kasui tongbai kha. Ayang ni hingka hingke masan phano ongkhormale nukya kho, sudo uda ongkhorbai kha. Yang bo aro cement ta puila, puila borjak kha bwla bo kaka songni hingke aro cement thaibai kha ta. Yang rok khe thaya kho. Kwchak kwchak rukmang taklai mai, abo mang rugungjak, kwchak kwchak. Satung jang jang iko chini parani kheto mokhai. O, tamsa bo. Ite da? Gubor. Oh. Gubor ko gubor. Ha? Tor thang hai da? Buha bwsarok da hade. Biyang thai phailai cha. Rang suka. Sin parani hasam kasa kai ko. Yang goli goli. Ai. Nwng biyang? Lumjak dana? Lumjak? Copyright kalai khe gano khaikhe dore. Nin gano khaikhe de. Nadi bo. Sorry, hamya kalaijak se bo. Bo ta mano mama rok songwi chari manglak. Ni bagwi phatok. Ai, Mirinda. Khe babu. Khaisa no? Pasta. Pasta ni koi phaya current. Chiko se pin pin kamchwlwi chumjak kothoma khe. Oh, ama ani si, ani. Ani tongmani si. Mono rwkha ta bino sogwi uka. O kamchwlwi agi. Tola. Ang o kamchwlwi agi busa hamjak sai ma. Ano ta. Nosto wngya mo. Nosto wngya sa. Se mo sumui mwchang mwchang agi. Ase tabuk sumui male ya chikonwi thangkha. Cheers khaidi do. English bai khe khe ta khe khaidi. Ma nwng tang nwng ma paisala. Tai ma nwng khe. Thanda nwng se. Thanda nwng sore. Mirinda nwng khe, Mirinda nwng khe bahai ma tongo sadi. Thanda ma tongo. Thanda ma tongo, thanda. Moso thasko mwnwi tongkha. Kwchak kwchak ni cherry bwthai hai se wng tong su. Kiting kiting. Babuni khum bar khai ko Kolkata ni order khaina mani. Kiyok jago nukliya to bwkhwrwng jakmo. Order hwnkhe rwdo, hwnkhe order hwndi hwnka, abo se daisa. Boro wader wader hwn tong, order hwnde. Abo se karlainani, bo se swnamwi tonglai komoro. Bo se kwtal. Nwng tamo khai tong? O, wa swi tongjao ta. Tamoni bagwi? Bo se karnani. Omo tamo wa? Omo de, wasur. Wasur. Ai ko jora tong phlai jora. Kubita bwlam kwrwi na, o wa? Tulung nai lagi na. Tong bwla sei ko, mansi bwlam kwrwi jati. Muya o sipu, muya o kwrwi phu. Nwng tamo khai tong? Bosoi. Tamo khainani? Twi nya romnani. Tamo kha? Nini joba tamo kha? Tamo kha? Tamo sala? Joba chai kwlangjak kha. Sabo chai kwlangjak kha nini joba? Porba tini pun bai. Nwng tangwi jabro burung tongkha? Thangwi tongkha. A few moments later. Nahade o nok tolani mai bwswk kaham kha. Omo sob somoi no nok tolani bagwi ang twi rok kochogwi phaio khe ba ma hamo. Chini apen mo kaka songni si, dai songni ta. Ang dai ni bini kwkwi ni. Imo khe kwchak kwchak. Wow! Bosi karwi nongno masa masa maya hwnkhe se. Nongno kara nang. Koita bosoi tong? Tinta. Tinta bosoi. Tam sabo. Ma. Ikor kha yang masa. Yang masa, i yang masa. Tinjon ni bising sab mano sido. Mankha masa pona. Phiyogwi se ma rohorno mo. Pona na bo, ang siniya. I, i, pona no. Ha? Pona no. Phiyoknai? Oro nai phila. Aya. Pona bwsa, phiyok rodi. Ma phiyok sinai ta. Chikon sa chikon khe ba. Ja tu ja. Bawa sa sokya borjani kwcharo. Ba, kaham ma. Balti phan tubdi. Puti sas mantla, chikon tiya. Tas manjak khe, bo mang tinta mankha. Ma mang tong bo. Iyo morok maya, ma maya, imo maya. Tamsa norong. Bosoi amaya, amaya bosoi. Sorkija. Smano khe. Oka rung tam maliya no. kha iko. Puthi bwsa. Puthi chikon chikon mang mano gadung simi maya kho. Nwng tei boro mansinai. Iko mano kha. Wa. Yang phunuk ra kho. Se chikon puthi puthi mang mano. Mas mano kha. Tabuk mansinai gadung no. Nini mo bosoi hamya ta bai maya. Gadung ni bosoi hamya ko bosoi. Bosoi hamya ni bagwi bokho maya wng tokha. Tak se mansi gadung. Bini joto jik kotor khe mani riri kai ko. Tor. Tore re khe mani riri kai. Bukung paithakha bini. Nasik di ko. Milky ya. Bom bom khe Milky chikon swimo khe. Ayang mano kha. Gadung bar bar man tong tikha khini. Tar bosoi bai. Thaichungo mantro tak mantro bo. Nwng koisa makha? Bo side mandi kha pu. Point bari kha. O pink color second, o brown color khe last. O white t-shirt hwnkhe first. A kotor ma khain tongmale beseng bai ako bai se karjagwi phaijak si hwnna di. Nini koita wngkha? Pasta. Pasta na? Gadung ni? Iko, iko, iko. Gadung mate chawkha. Sida mate haimak. Tam tel pho mang le phiyok babo. Tel pho hani eru phiyokna nangya. Kumui rohmani kumui. Kumui sorong tongmani. Chwng kumui soro thangphuru rohmani kumui. Abo se bwswk er khana siri bwswk se chajakha. Romwi nai. Pasta. Pasta wngkha. Borok kwnwi pasta. Nora hai phano first no paya. Ko. Soitar mang khana. Pasta wngkha puru puru. Suta khe buchi buchi man de, buchi man ko. Nok tam gana gana khe malai sa. Mang ne malai kha. E bai e bla he da. Jono soita da norok. Barta rong hona. Asla kaya si. Yang khe bwswk karlaijak, yang khe nokhani chumui bwswk naithok. Wow, view naithok jokha mobile twi. Naithok ya da pura naithok tong suka chumui. Happen real o bo naithok mo. Chumui se sira thas ke borok hai khe thupsa wngwi nai khe. Oste, oste kobon tong. Real o se jana o bwrwi kok sai mankha. Real o sok naithogo. Bukhuk rok tam jani. Nai nai. Nang yang khe nugya de ba guys, hai de ba. Kuch bhi nahi hai. Iko, ang kari mamani mokhe.